hna lai. Bawipa misual na kan dawt ning hi ruah thinlung le ruahnak hi a phan kho hrim lo ee. Na ca ṭhathnemnak ngei lomi kan si nain thil kan sung biknak Innsung deuh in na kan hmu. Na caan ve kan duh, e maw ka Bawipa. Nangmah dawt sin kan duh, e Bawipa. Na duhning nun pek kan duh, siseh kan nung kho lo. Kan nun nih fai in a thil na ṭhawnnak lo cu sual kan tei kho lo Bawipa. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan pe teitu si kan duh. Na caan ve kan duh, e aw ka Bawipa. Nangmah dawt sin kan duh e Bawipa. Na duhning nun peng kan duh, siseh kan nung kho lo. Kan rawchang ko, na duhmi ṭha si kan duh. Mi vialte cung ah na pennak tlung cang seh. Hi vawlei ah hin Vancung muisam leng cang seh, mikip kan nunnak na nun in hmunhma la law. Vancung pennak cu hi vawlei ah tlung cang seh. Na caan ve kan duh, e maw ka Bawipa. Nangmah dawt sin kan duh e Bawipa. Na duhning nun peng kan duh, siseh kan nung kho lo. Ka kawhhrang ko, na ka ṭha si kan duh. Na caan ve kan duh, e maw ka Bawipa. Nangmah dawt sin kan duh e Bawipa. Na duhning nun peng kan duh, siseh kan nung kho lo. Kan kawhhrang ko, na ka ṭha si kan duh. Kan kawhhrang ko, na ka ṭha si kan duh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Kan Pathian hi lianngan sunpar thangṭhatnak kan pek lo zong a zungzal amah ta si. Hallelujah. Cu caah amah ta a simi cungah khan cu a sunparnak le lianngannak cu hrawmh ve na duh maw? Cu a sunparnak co ve na duh maw? A thangṭhatnak cu hrawmh ve na duh maw? Bawipa kha lianngan sunpar thangṭhatnak ah na pek lo zongah a zungzal amah ta si ko na tein na pek i na cawisan si cu na cungah tlung ve lai. Hallelujah! Kan Pathian ca ṭha. Te thihnak in nunnak ah lam a kan hruai. A zawtfak khomi kan taksa damnak a kan pek i a thi khomi kan nunnak damnak a kan pek i atu nai thla kan ser kha hmu kho thei kho cawlcang kho kan ser kan Pathian a si. Bawipa a ṭha tuk hringhran ti. Zahan zan ah kan chim cang kha. A zan khatnak ah minung hi mi zeidah thluachuakmi an si mi zeidah Bawipa nih a kilvenmi hna an si i mi zeidah Bawipa nih a umpimi hna an si ti kha zan khatnak kan theih cang kha. Zeidah si kan ti kha? Khrih dawtnak chungah u le nau bantukin ai bawm zungzalmi hna zumtu vialte te nifatin zan fatin ai pum zungzalmi hna Bawipa thangṭhatmi hna te Satan raldohnak ah thlacamnak in peknak in nunnak in thazaang rianṭuantu vialte hna cungah Pa Pathian dawtnak Jesuh Khrih vel le daihnak Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak cu um zungzal te kan Pathian thangṭhat si ko seh. Zehan zan ah kan theihmi cu nang hi zei ruah dah ser na si? Nangmah hi zei ruah dah Bawipa nih hmu kho le thei kho le cawlcang kho le a dong a dong ria Bawipa nih zei ruah dah na nunnak kan zuah? Amah kha ṭih i a nawlbia le phunglam zulh dingah kan si ko. Si lo maw? Tuzan caan ah Bawipa ṭhatnak kan tam ṭhan lai. Tuzan hla nam dan sak ah khan ka thinlung a phat um ṭhan. Kha bia kan hal tuan lai. Tuzan caan ah hin zan zan ah kan chim cang bantukin atu ah hin kan nunnak hi liam seh Tuzan caan ah kan nunnak hi dih seh law vancung khua ka kai bak lai timi Pathian ko zumhnak bak ka si. Pathian hmai ah na na thinphang lo. Aman kai lawm. Kutthli mi vialte nan cung kai lawm tuk Bawipa cu pe na seh. A thlir lomi zong kha tuzan nan hla na sakmi kha nan i fian caah a si. Na the maw? Kei umnak caah rem cang hnga maw, hnga maw, kei umnak caah rem cang hnga maw, nan ti cu. Ti hlah hmanh u, vancung khua kai dingmi nan si ahcun kei umnak caah rem cang ka hngal, ka hngal, kei umnak caah rem cang ka hngal ti u ca. Calo maw? Kan cang mun ram ah kan ram piak cang cu. I fian ding kan si cang cu. Hnga maw um ding kan si ti lo. Si lo maw? Pei ma pei lo um ding kan si ti lo. Khrih ah thi cangmi, phum in a tho ṭhan cangmi fa kan si. Si lo maw? Mo thianghlim kan si caah tuchun ah unau pawl bia ka hal hna i tuzan nih thla kan rep lai kan ti kan unau pakhat a dong lo caah kan rep kho lo nih ve ki tum le Keyboard tumtu cu kan um nain maya spray sa tu ding kan um ti lo. Anyways ka si Van Bawi Lian khi trainer a laih tu si ni kan tling lo kan sa than lai lo. Vawlei cungah patung pawl nih kan hal tuan lai. Na innchungkhur kha na neihmi thil vialte ahohmanh na that siang lomi zeidah a si? Na tum pawl kan hal tuan lai. Na neihmi chawva sahpiat thim la siau kiak tiang in na neihmi vialte lakah mi dang ca na san na hanh sian lomi na thil zei a si? Nupi le va si. Kan nupi le hi mi pakhat hmanh ho kan hlan siang hna lai lo hi na thei maw? Na nupi hi na va hi mi nih kan hlan ta ko mi panga tein te hna seh law na siang lai maw? Siang hlah. Jesuh nih a hom cangmi monu kan si. Hallelujah. Cucaah Satan kut chung minute pakhat kel te hmanh nih Bawipa dah kan siang ti lo. Nangmah kha thawh na hlang lam mi zei ruang ka si. Khrih nih a hom cangmi monu thiang ka si ti nai kan lo caah si cu. Si lo maw? Kan taksa hrimhrim in aho ca hmanh ah kan sian lo bikmi cu kan nupi le dawh an si cu. An le dawh zong dawh lo zong a si lo maw? Nupi dingah Thiang Thlarau Pathian chingchiah cangmi kan si caah hlawhhlang dingmi, pa dang ai duh dingmi, tlangval dang a kop dingmi kan si ti lo. Kan pa, kan kan va ding Jesuh kan ton lan lo. Timhcia tein hngak thang ngai ngai hngak dingmi kan si. Tuzan ah kan siapa nih kan chim cang kha. Atu Jesuh a rat dingmi cu a mo pawl an hngakmi hna caah a si lai ti. Hallelujah! Cucaah kannih cu Jesuh kan mopa a hngakmi kan si caah timhcia tein thlacamnak he, zumhnak he, dinfelnak he, ruahchannak he, teimak tein na sual kha i thianh law Bawipa kha lung awtawm tein fuh ko. Nangmah lei ka phai zoh hlah. Khrih nih a thisen i an thianter cangnak kha Pa Pathian nih mithiang midik mifel ah an conak cu a Fapa Jesuh Khrih ruangah cun si ko. Cucaah nang cu timhcia tein na um lai. Nupa ṭhipuai chungah Khrih nih lanhtakmi kan si sualnak kha lo ding kha hlawh kan hlan lonak ding kha biahmaiṭhi kan chim ta ka duh. Ka van peh ṭhan lai. An rum ruang ah si maw? Si lo. An ram san ruang si maw? Si lo. Pathian ṭih lo in anmah an i zoh caah a si. Kha mirum le mifim le mithiam pawl nih khan Pathian zoh hna seh law Khrihfabu a vai rem lai an ti. Sifak santlai lo te Pathian a ṭihmi pa man nih a hruai khawh si ahcun mirum milian ngan miṭhawng mifim hna nih Bawipa ṭih hna seh law zeitluk me kan Khrihfabu a nuamh hnga. Zeitluk me kan ram a dam hnga, zeitluk in me kan miphun nih ai lawmh hnga. Nehemiah kan mifim hna, kan mirum hna, kan miṭhawng hna nih Bawipa an ṭih ti lo i Bawipa an zoh ti lo i kan reverend le kan doctor hna nih Khrihfabu an khuai i Khrihfabu chungah tiza cuainak hna chuahmi hi Bawipa an ṭih lo caah a si. Bawipa lung an ton lo caah a si. Noah cu fapa pathum te a nei i innki hrian te zong si men lai lo pa hi si lo maw? Innki hriang te ummi zong si men lai. Sihmanhsehlaw cu mi vialte hna lakah mirum, miṭhawng, mifim a ti lo. Bawipa lung a tongmi mipa pakhat um ti. Hallelujah! Bawipa he a tong leng ṭimi mipa pakhat um i Bawipa a ṭihmi mipa pakhat um. A min ah Noah a si ti. Hallelujah! A ṭha tuk ee, a ṭha tuk ee. U le nau hna, hika zawn ah kan cawnpiakmi cu Pathian fa zumtu hna le Khrih nih mo ah a kham cang ti a theimi hna nih cun nihin ni atu lio ca thil sining kha an zoh lo i a ra lai dingmi khua an cuan ti. Hallelujah! A ra lai dingmi khua an cuan ti. Vawlei mi, tisimi, zumlotu hna nih cun chan tiluan an dawi i thil sining in an tlawng leng an cawlcang ti. Din caan ei ah a chuah an ding ko, ei caan a chuah an ei ko ti nak si cu. Mi hlen caan a chuah mi hlen ko ti nak si cu. Si lo maw? Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi hna nih cun vawlei ah a tlungmi thil zoh loin cunglei thil an zoh i a ra lai dingmi khua cu an cuan a ti. Kan Pathian min thang si ko seh. Noah cu vawlei ah nupi ṭhit puai in zun in seh in rumnak a chaw lo ah len an tlon lio zongah Bawipa mi kan si, Bawipa fale kan si a ti i Bawipa biakamnak kha hngak peng zungzal i Bawipa lawng a zoh khua a sa peng ko ti. Bawipa hi an tlong leng ṭih ti. Vawlei ah hin sual a karh tuk cang caah cun Pathian cu a ngaihchia tuk a ti. Zeiruangah dah Pathian nih amah muisam keng in a kan ser i amah he lo in a kan ser i amah thangṭhat ding le amah he tlongleng in a sermi kan si nain amah he kan tlonlen lo tikah amah kan huat i pumsa duhnak kan i thim i vawlei lei in kan kal tikah hin ahodah a ngaihchia kan ton lo tikah kan fale kan chimhhrin kan cawnpiak hmanh ai ngei lo tikah ahodah lungfak? Nu le pa kan ngaihchia kan lungfak si lo maw? Kan Lai phungthluk hmanh ah pei zei ti kha mi caah chiakuh mah caah ṭhavang si lo maw? Zeitluk in kan fanu le kan fapa hi aw an i dawh lo zongah an fim lo zongah kan caah cun kan fanu le kan fapa an sunglawi tuk dakaw. Kan lung ah kan ton lo tikah kan duh lo ning in an ton tikah thil ṭhalo an tuah tikah nu le pa kan lung a fak tuk kan ngaihchia tuk cu. Ka fa ka hrim i ka ngaichih timi nan um bal maw? Zeitluk an sual zongah fapa sual fanu sual a neimi kan um ko lai cu. Mah fanu mah fapa ka rak hrin cu ka ngaichih timi nu le pa kan um hnga maw? Kan um ka zum lo. Cucaah cun Pathian zong nih minung hi amah muisam keng ah rak sermi hna aa ngaichih lai ti ka zum lo. A ngaihchia tuk lai, a lung a fak tuk a ti hi phung nih cun. Kan Lai Baibal tu nih aa ngaichih ti. A lung a fak tuk, a ngaihchia tuk. Ka ka chim duhmi cu zeidah a si? Zumtu hna nih mi piangthar ai ti cangmi hna, Khrih dawtnak khamhnak ka co cang a timi hna nih Pathian duhnak tuah loin, Pathian duhnak zul loin, Bawipa ṭih loin vawlei mi hna bantukin kan tlonlen ve, kan cawlcangh ve sawsawh i zarhpini ni khat te kan i pummi sawsawh hi Bawipa a lungtling lo. Bawipa a lungtling lo. Bawipa nih tuah hna seh a kan timi kan tuah lo i Bawipa nih a duh ning in amah thangṭhat ding in lamzul ding ah kan chiahpiakmi lam zulh loin kanmah pumsa duhnak kan zulh si ahcun Bawipa a lungtling lo. Cucaah ka hrawh hna lai ti. Ka chimhhrin lengmang hna a ngai lomi cu zeiti kiak lak in tuk an si lai ti. Nih Bawipa pen na zaangfahnak cu kan cungah tlung dih, kan sinah phan dih. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin zaangfahnak caan ah hin Velngeihnak caan chungah hin Bawipa vel le zaangfahnak kha na cohlan lo si cun aw kirkal ah tuk caan a phan te lai kan ti kha. Na mit khua a hmuh lo caan um te lai i na hna nih a theih lo caan um te lai i na kaa nih Bawipa thangṭhatnak a au khawh lo caan um te lai i na kut nih hallelujah tiah na thil khawh lo caan um te lai kan ti kha. Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi bik a kan ser lio hin zaangfahnak a kan pek lio hin a vel a kan hrawmh lio hin a duhnak tu hi Bawipa nih a kan timhpiakmi cu si. A sunglawi tuk te. Noah hi a sunglawi takmi si. Bawipa nih a van auh i Bawipa lung a tongmi a si, Bawipa a ṭihmi si, Bawipa he tlawng ṭihmi lawng si loin Noah cu Bawipa biaruahmi ah cang kan Pathian thang si ko seh. Khatlei kan chim si ahcun Bawipa aw a theimi ah cang. Vawlei mi vialte an sual tuk i vawlei ka hrawh cang lai ti ah khan Pathian nih Noah kha chim lo piin Noah te dawng lawng kha luatter ko hna seh law si lo maw mi vialte kha hrawk ko hna lo maw Noah te dawng kha ka dang ah chial hna seh law vawlei pi kha hrawk dih kho ko lo maw hrawk dih kho ee a hrawk dih khawh tuk ko van le vawlei cu pei ser cu sinain Bawipa nih a kan ser tikah hin nangmah le keimah duhthimnak nawl tu a kan pek cang cu thil a ṭha thleidan khawh a kan pek cang i thil ṭha maw thil ṭha lo maw zeidah kan i thim lai timi maw zalong tein duhthimnak nawl thil a ṭha thleidan khawh nawl Bawipa nih a kan pek cang. Cu tikah Noah kha Bawipa nih a ṭhal ko. Noah, vawlei cu hrawh ah hin khua ka ruah cang hi. Cucaah cun lawng na ser lai ti. Lawng na ser lai ti. Mi tampi nih hika zawn kan theithiam lo i vawlei mi vialte misual mi vialte hna lakah khan Noah kha lawng sai dingah a thim ee an ti. Vawlei mi tampi hna lakah khan Abraham kha Pathian nih Kanaan ram kal dingah a thim ee an ti. Cucu Baibal cawnpiaknak si lo. Cucu Baibal nih a kan chimmi si lo. Zeiruangah dah mi vialte hrawh dih i vawlei zong cu hrawh dih in Noah le chungkhar cu luatnak dingah lawng i ser u tiah a ti hna. Pathian nih Kosang hi piangthar dingah vancung kai dingah hei thim seh law sia chan hi hil tla dingah hei thim seh law cu Pathian cu bia awk a tlak lai maw? Tlak hlah, tlak hlah, tlak hlah. Mi thleidan a hmangmi Pathian cu biak awk tlak lai lo. Hrawh le hrawh ti ko ding, kham le kham ti ko ding. Si lo maw? Mi ṭhen kan thei kham i mi ṭhen kan thei hrawh cu cu Pathian cu biak awk tlak hnga lo. Sihmanhsehlaw zeiruang dah Noah le chungkhar an luatnak ding caah Bawipa nih lawng seh a fial hna tiah cun annih cu Bawipa lungtongmi dawh an si cu. Annih cu Bawipa ṭihmi an si cu. Annih cu Bawipa he tlonglengmi an si kan Pathian thang si ko seh. Cu ruangah an luat. Na fiang maw? Cu ruangah an luat. Nang zong hi zaangfahnak caan chung te ah Thiang Thlarau chan a si Thiang Thlarau ka hngah ko ti phun in na um i si lo maw? Er ur thlarau na hngah ahcun detdut thlarau na hngah ahcun thlarau na hngah ahcun tuk na hngah ahcun na caan ah liam sual lai. Zion lawngpi nih an kaltak sual ahcun na caan ṭha liam sual lai. Hngak hlah, detdut hngak hlah, er ur hngak hlah, thathut hngak hlah. Na thinlung Bawipa au. Thlarau le taktak in Bawipa au tu vialte na cun hlawhcham in Bawipa na chia bal hna lo. Hallelujah. Rethei le thil mi ka sin na ra tu. Dinnak kan pek hna lai. Ka au law kan leh hna lai leh hna lo. Ka hal ko kan pek hna lai pek hna lo. Khuaruahhar thil lian ngan nan mu bal lo mi nan hngal bal lo mi kan pek hna lai ti kan Pathian a si. Na fiang maw? Revival hna hlah. Thiang Thlarau nih dat tut in arrow in fetfut in na nunnak ah hin a ṭuan lai lo kha. A ṭuan lai lo kha. Thiang Thlarau cu a fim tuk. Thiang Thlarau Pathian cu a fim tuk a ṭha tukmi si. A mi a fale hna zawn ka fa lai a siang lo tu Bawipa a si. Zohchia khan hnu in din zong poi ti mi tek dingah a kan siang lo. Na fiang maw? Tam ka nolh ti lai lo. Bawi fa lawng te nan si, nan theih cang si. Noah cu Bawipa nih a chawnh ko. A va mak tuk dah ti. Zeiruang dah Bawipa aw a thei? Bawipa a chawnh. Amah nih mi cu Bawipa a rak ṭih tuk cang cu. Amah nih mi cu Bawipa nawl a rak ngaih tuk cang cu. Amah nih cu mi cu Bawipa lung cu a rak ton tuk cang cu. A lung a ton tuk cang ahcun a chawnh lai ta. A lung a ton i a ṭih tuk cang ahcun rian zong a fial lai ta. A nawl zong pei ngaih tuk cu. Bawipa he peng ding ding cu. Lawng na ser lai. Zeizat dah na ser lai? Pe 4 le pe 50 a saumi. Pe 70 le pe 5 a kaumi. Pe 40 le pe 5 a sangmi lawng tak thum na ser lai. Tuak hmanh. Hi kan biakinn hi pe zeizat si hnga a tung hi. Pe sawmi le pe nga ting la maw? Ting la to ko. Pe zani le pe sawm nga long hei to ko. Sia sia te in chan hong sa lai ti kan biak in hin a long tung a sau lai ning cu a san cu pe sawmi le pe nga keimah he pe nga le lima pa nga ka sa le pe sari pe sawmi le pe nga mi hi in chan le to ko ma cun to thum sa lai ti ama a ko le ko lo ka pe sawm sari le pe nga Cu lawng cu na seh lai ti khoika tlang cung ah tlang cung ah lawng na va seh lai ti cu. Bawipa aw thei hi on ni ma ruat thla aw thiang thlarau na ka chim le nanmah dawng kha nan cawi maw lo cu nan zaw dah ka ti. Thiang thlarau si lo van kar le vawlei karlak ah cawlcang mi a thur thlarau an si ti Paul nih. Kha na Paul kha mi chung zong an lut i mi zong a zawtter khawh ti. Thihnak tiang hmanh mi an hruai ti mak ngan panga chungah. Na fiang maw? Bawipa aw thei cu a har ngaingai. Na tuah lo ahcun na ca chiatserhnak si lai. Sihmanhsehlaw kha bantuk in mi a fial lo Pathian nih. Na fiang maw? Chiaṭha thleidannak a kan pek in duhthimnak a kan pek men Bawipa nawl zulh tiang kan fial. Cu lawng cu na seh lai ti. Kha Noah nih Pathian a ṭih lawng si lo, a lung a ton lawng si lo, an tlonlen ṭi lawng si lo, Bawipa aw a theih i a theih bantukin zei a si? Bawipa nih a fial bantukin a tuahtu pa zong si. Hallelujah! Kannih cu Pathian aw cu kan thei kan ti. Kan piangthar kan ti. Bawipa fa kan si kan ti natein Bawipa nih a kan fialmi rian hi kan tuah lo hi. Kanmah duhmi rian hi hmasa deuh ah kan tuah hi. Jesuh hnu ah kan chih le kanmah tu hmai ah kan kal hi. Bawipa nih tuah la seh tiah ka duh kan theih tuk ko cu ta. Na mang ah maw thlarau in maw an chim bal maw na hna in an chim bal lai lo chim caan si ti lo Bible ah hin a ting te le a chim dih cang. Cu ruang Zekhariah ngan pathum a hme hlei nak ka rel hman. David fapa Jerusalem cat put hnu ahcun mi zeihmanh nih profet ka si i Pathian nih bia ka phuang tiah ka ti ka ta ti hna seh. Kha bantuk an um sual si cun an nu le an pa nih nam tein tleng lak a sawh hna sual that hna seh. Zei ruang Pathian bia zei lo an hman caah ti. Jesuh hi David fapa Jerusalem cat ka put a si. Jeremiah a ngan pathum he ruk chungah cu David fapa hrinsor chungin thluachuahnak khamhnak lawmhnak na hmuh ahcun Pathian kong kha Pathian kuang kha an hlam ti lai lo i a thei zong an thei ti lai lo i a herh zong an herh ti lai lo i a hmang zong an hmang ti lai lo ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan Lairam ah Pathian kuang i zot phun si lo maw thluachuah kong i zot phun hi a cawlcangmi kan tam tuk rih. Alan rangmi thla hi ti phun kan tam tuk rih. Kan kha Bawipa nih an herh ti lai lo ti a hmang zong an hmang ti lai lo ti zei ruang te ni na kan hman rih. Pathian biatak kan theih lo caah a si. Bawipa bia kan theih lo caah a si. Jesuh nih pei Nikademu vancung kong ca chim hna vawlei kong kan chim hna pei na fian lo hi. Keimah mi fapa dah ti lo cu vancung in vawlei ah a ṭummi van a kai ṭhan mi tal an um maw ti kha Johan nih pathum mi pakua nak ah keimah mi fapa dah ti lo cu vancung in vawlei ah a ṭummi a kai ṭhan mi an lo ti. Usang nih Thiang Thlarau nih vancung khua a ka kaipi le vancung khua cu sui na khat le ei na khat khawh ding cu oh Bawipa nih a cuta ka hmuhter le tehte khang tu a si kei cu ka zum lai sai ti lai lo. Zei ruangah Jesuh nih pei keimah lawng vancung ah kai ṭumi si keimah lawng ka si ti cu kei cu Jesuh bia ka zum deuh. Usa ila sual si lo ka zum lai sai lai lo. Van kar lo vawlei ka Pathian nih dah zulpi lo ahcun ka ti men lai. Zei ruangah Jesuh dawh ka zum cu kei cu. Jesuh nih dawh keimah dah ti lo cu vancung ah kai le ṭum ṭhan lo ti cu. Cu caah vancung kong hi an mitthlam in dah an mang in dah an chim lo ah Pathian a hruai bal hna lai lo. A cheukhat cu lo kong ṭhat a kan hruai ti cu. A cheukhat cu a kan zuan ti ti cu. Nan thei bal maw thei bal lo kei cu ka thei ve tam ngai. Ka vangvai tuk cu kei cu. Kha kan chim ti lai lo tampi. Noah cu Pathian Noah thei na cang ah na thuah colh ti. Kum zeizat an rau? Kum zeizat an rau? Ka chim to Noah te lawng se kum zeizat an rau? Kum za le kum 20 kum za le kum 20 kum 60 minung kan um maw? Um lo te. Usa kum 60 ka ting deng le usa kum let hi kum za le kum 20. Ah kum 40 le kum kum hlei nga ka tin a voi thumnak i kum hnih a luan cang. Nan fiang maw? Kum 15 voi thum ka tlin na kum hnih luan cang. Zeizat na si? 47. Na thiok ṭha bak. Kha kum 47 chung ka nupi le ka fale caah keimah khuasak tuntuknak caah ka kawl hawl cuahmah man ah inn zong ka nei lo i inn hlannak man ah mi leiba ka cawi rih. Hi angki zong hi hika the zei mi lo ri a ummi nih an ka cawkpiak mi si ma angki te hi keimah te ka cawk khawh mi si lo. Hi na kai te zong hi Times Square ah an ka cawkpiak mi si. Kum 47 chung ka cawlcang tuk nain ka innchungkhur kha chambaunak lawng te ka Noah te chungkhar cu chungkhar ca an cawlcang lo, kum 100 le kum 20 chung Bawipa ca an cawlcang. Hallelujah! An hlawhcham lo. An mak tuk. Khuaruahhar vansang an um bal lo. Tuzan zan te chung ding um la maw? Thaithawh chung ding um lai maw? Bible cu a ṭial lo natein Bawipa ca kum 100 le kum 20 chung an fapa Sem, Ham, Jafet an nupi le pathum anmah nupa par pariat kum 100 le kum 20 chung Bawipa ca rian an ṭuan. Ka dawtmi ku le ka nau hna, nang te na Pathian dawtnak na theihnak kum zeizat dah si cang? Na chawva, na neihchiah, na taksa, na nunnak hi Bawipa ca zeizat dah na hman ve? Tuzan caan ah hal kan duh ngaingai. Bawipa caah zeidah kan hman cang? Keimah lawng ka si lo, nanmah lawng si lo, a chimtu keimah lawng bia ka hal lengmang mi cu si. A va mak dah ti, a va mak dah ti. Noah te chungkhar hi Bawipa caah an thazaang lawng si lo cu, an neihchiah an chawva zong tuk an hman ti cu, an nunnak dihlak tuk an hman cu, kum 100 le kum 20 ka dawtmi hna, zarkhat a si lo tuk aw, thlakhat a si lo tuk aw, kum 10 a si lo tuk aw, kum 100 le kum 20 tuk aw rian an ṭuan cu. Kannih cu zarhteni voikhat te Bawipa caah le khua le ram ca le zumtu hna ca thlacam hmanh pei kan huap lo hi. Tuan Bible tuan pe ka chimmi si. A tu le pawl nih kan ti lai cu te a fapa i fanu le nak hi zeitin kan auh khi kan fapa le an nupi kan nupi le khi Kawl nih cun chuai man ti te ko Lai nih zei kan ti hnga fanu kan ti ko lo Sem le Jafet le Ham nih an ṭhitmi hna nupi nih khan Sem le Ham le Jafet ka ti nan ti na ti nanmah kan vah hna hi cu vawlei cung vanchia bik kan si nangmah pa kan vah ti cu sung cikcek le lo cikcek a si kan ti na ti kan hawi le kha zoh tuan nau khi an sui ṭhi khi nan hmu maw an sui na khawpi khi nan hmu maw an duh le shopping ah an kal an duh le shopping ah an kal an duh le zei a si cu KLCC an kal kan ti lo an duh le an duh ko khua an san tlong an leng kan ni vial hi ni chiar te namtong he hreitlung he tumui he chuncaw i fun in tithawl i ken in tlang cungah ni chiar ni chiar te kan kal an ti an zai tuk a ti an vuivai tuk a ti nanmah ko kan i vat na ce mi hi cu mi va chia tuk kan si nan hawi le nupi zoh tuan hna nan hawi le tong zoh tuan hna nanmah tong hi pa fat hei ti le cu pa ham hei ti le cu si lo maw an zai hnawh tuk na ti tuan bialung le ṭial mi si Bible cu um lo Noah nih a hnamnak mi cu zeitin dah ti Mirang holh te a kan lehnak cakuar don't look the present but the future te Noah nih ti hna ti ka fale hna ka tu le hna ka dawtmi ka chungkhar le hna nihin ni vawlei thil kan ning zoh hlah u a ra lai dingmi khua tu cuan ko hna si ti na ti kannih cu nihin chan te pe kan dawi tuk hi ka dawtmi zumtu le hna a ra lai dingmi khua cuan tuah hna si mitthli he thlacam tuah hna si Vawlei nuamhnak hi a dih colh lai. Vawlei rumnak hi sau a khan lai lo. Noah nih a hnamnak hna cu ka fale hna, ka chungkhar le hna, Bawipa aw kan theih si lo maw? Nihin ni ah cangmi thil zoh hna hlah si aw. Kan nih cu a ra lai mi tu khua tu cuan ko hna si ti a ti na ti. Lungtho tein lunglawm tein Noah le chungkhar hna cun kum 100 le kum 20 chung lawng cu an sak dih hnu ah ni sarih chung a ruahpi cu hung sur ti. Hallelujah. Ni sarih chung a ruahpi cu hung sur ciammam i Bawipa nih Noah le chungkhar cu lawng chungah khan lut u tiah a ti hna i ti. Lawng chungah cun an lut i kha mah ka khan ka van din ta lai. Lawng chungah an luh lawng si lo zeidah si? Saram vialte kha an nu le a pa cio kha nan auh hna lai i lawng chungah nan luhpi hna lai ti si lo maw? Noah a fapa le pathum le Noah pali nih saram nupa nupa bak i tlaih i lawng chung ah vai khum ding cu awl maw? Usa sa na kapal maw? Ka te na ka. Pakhat pakhat te cun nang ca tlaih si lo ka na ka te ko. Kan hawi pa sa na ka pal ma na ka pe zei na ka pathum zei na ka kan khua Christmas an tu lio caw ka ka. Ka pu lu ke lio na ka ka ai so. So na ka pal ma ka pe foi ta te kan khua Christmas lio caw ka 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 pu lu ke lio sia ka ka ai ti ro na. Noah kha saram nupa nupa kha na lak hna lai ti cu lo chaw na khawmh hna lai ti cu. Vawlei cungah a ṭhawng bikmi Samson nih cun canghngia zeizat dah rak tlaih kha? 300 te ko. Samson nih canghngia 300 a tlaih ti lo Baibal kan hmuh. Noah cu canghngia lawng si ti lo cu thiah hlei in zu in circik in dawh vui tiang khi cakei tiang khi nupa nupa kha va tlaih i lo chaw khum ding a si cu. A mak maw? A mak tuk lo maw? Bawipa fial mi rian hi a fawi ti lo hi. Khrihfa nu ti a fawi ti lo ko. Cuan khawh si lo. Tuah a si. Hallelujah. Tuah a si. Khrihfa nih kan cawk hna lai ti. Blackboard a hui board a ṭial i Bible ca rel khi si lo. Mi ṭhalo mi khuakhannak ai tel lomi cu thluachuak mi si ti kha i tel hlah. Mi kong ceihnak kal ti hlah. Thawngpang ṭhalo na theihnak kal hlah ka ka si ko. Khrihfa mi cu cuan khawh si lo tuah a si. Aw, saram vialte cu an lupi hna lawng si lo. Pathian nih a fial ṭhanmi cu zeidah a si? Ruahpi sur chung vialte i lam chung le lung chung vialte i a dai din dingmi kha na lak piak dih hna lai ti. A va mak rin dah. Hi Baibal ca hi na rel tawn ko lai natein na thinlung hi kong na ruat bal maw? Na thinlung na hmu kho maw? Kha saram vialte a nei hnga dingmi vialte kha ni zeizat dah an rak ti kha? Ni 150 chung si lo maw? Ni 150 chung tuak man kum cheu thlo ko ni 150 chung. Kum cheu chung saram phuntling nih an nei hnga dingmi lung chung i chiah piak ding khi a fawi lo a fawi lo. Zu nih cun thingthei a va duh ngai ngai le zu le thia le saku cun a tlawm ko hnga tun khat an za la ma tun khat cun ni 150 ma za nai sai la Calo maw phithung le lai leng le vei lo pawl an cung ha ding ni ra sen tun khat ni khat ana za lai lo cu ar vialte cawmpei vialte man kha li vialte minung ke cu uico le vok le mehe le an ṭam hnga ding mi thingram vialte cakei le vom le siahal le nei hnga ding mi vialte kha na khon piak dih hna lai ready te na chiah piak chih te hna lai a chia dih maw a chia dih ko Noah nih a ṭhawnnak le tuah kho hnga maw tuah kho hna Bawipa a zoh ca ko Bawipa ṭhawnnak zeizong vialte tuah khawh dih cu nangmah i zoh hlah aw na dernak na hruhnak na fimnak na ṭhawnnak na zia na za kha i zoh hlah Bawipa na tuah khawh lomi thil um lo ti zumnak in kaa thlang man ni ni khat ah na hmuh bal lomi na theih bal lomi khuaruahhar thil ding kha Bawipa nan tuah piak ko lai. Noah le chungkhar nih saram vialte cu an hluhter hna i dot thum chungah cun an chiah dih hna i kha nannih zong lut ve cang tiah a ti hna i an an pasarihnak ah mi pakhatnak kan kan hmuh cu Noah le chungkhar cu Bawipa nih lawng chungah cun lut u a ti hna i lawng chungah cun an lut dih i Bawipa nih zeiti cunglei a khar cu a khar i ti kan Pathian nih thangṭhat ko seh. Anmah tein lawng in ka in khar ti lo. Hallelujah! Pathian nih an himnak ding ca khar piak hna. Unau hna, nangmah le kan luatnak ding ca le nang le kei kan himnak ding ca hin kanmah nih hau kul a hau ti lo. Kanmah nih sersiam hau ti lo. Bawipa nawl kha kan zulh i Bawipa aw kha kan theih i Bawipa chimning kan tuah si cun kan himnak ding kan herhmi ei le din chaw le va ni le puan san ei vialte hi Bawipa nih a kan timhpiak dih ko. Noah le chungkhar cu Bawipa nih a khar piak hna i cu hnu ah cun ruahpi a sur a ti. Kan caan a sau deuh cang. Cucaah a donghnak ah Noah cu mi zeidah a si? Pathian aw a theitu Noah. Pathian nih a tlonglengmi Noah. Pathian nih a ṭih Pathian a ṭihmi Noah cu Bawipa thimmi ah a cang i Bawipa tuh thimmi a tuahtu ah a cang i a donghnak zei a si? Miphun chungkhar hna le saram vialte luatnak a petu le a luatpitu hna pa bik Noah cang si kan Pathian thangṭhat si ko seh. Lamek nih min a rak sak lio khan vawlei harsatnak chungin Bawipa thinhunnak chungin a kan luattertu a si lai caah min ah Noah seh tiah min a rak sak i Lamek nih vawlei ah khuaruahhar rian ngan thil ṭhalo a tlun te lai ding hi Bawipa nih Lamek sinah vision a rak chimh chung tinak a si. U le nau hna, Nehemiah nangmah le keimah vision in a kan chimtu le Pathian duhnak tuah ding ah kan kaltertu cu a bia in a tling dih cang. Pathian bia cu Bawipa nih thaw chuah hnawh cangmi a si i kan palh ni remnak ding caah le dingte kan nunnak ding caah le biatak kan i cawnpiaknak ding ah a ṭhahnemmi cu hi Baibal lawnglawng a si. Keimah nih ka chimmi bia si lai lo, kai larnak bia si lai lo, ka biaphuan a si lai lo, ka cawlcangh ka ziaza si lai lo. Bawipa bia tu hi an thlengtu hna ding si lai i biatak nunnak an an hruaitu ding hna si lai i luatnak ah an phakpitu ding hna si lai. Noah bantukin chungkhar innpa chakthlang Khrihfabu khua le ram a luatpi khotu thluachuahnak phurtu kan si khawhnak ah kan theihmi Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek pek ko seh.